Ein cangen ni, Betws y Coed, ar fro. Mae'n debyg mae Betws y Coed yn rhanbarth Aberconwy yw'r pentref gyda'r enw mwyaf cyfarwydd i ymwelwyr sy'n ymweld â Chymru o bob rhan o'r byd. Pawb wedi clywed am y lle, na allant ynganu'r enw yn dda iawn. Mae'n bentref tlws a phrysur iawn ym Mharc Cenedlaethol Eryri, ac yn ganolfan i bob math o weithgareddau awyr agored, a cherdded, rhedeg a beicio. Mae'r gangen yn cyfarfod mewn stafell braf yng nghefn neuadd goffa Betws y Coed, ac mae'r cloc trawiadol a wneithbwyd ar gyfer arddangosfa Merched y Wawr yn Eisteddfod Sir Conwy 2019 yn cymryd ei le yn wych yn yr ystafell. Daw aelodau'r gangen o 4 ban, o Ddolwydd Elan, Capel Curig, Ysbyty Ifan a Betws y Coed. Mae'r aelod hynaf yn 101. Bu llun Mrs. Bet Griffiths yn y Wawr llynedd, a llywydd anrhydeddus y gangen yw Mrs. Dilys Thomas, sy'n 92 oed. Bydd y gangen yn dathlu'r aur yn 2021, ac mae cryn edrych ymlaen at y dathliad. Mae'r aelodau'n hynod brysur gan fwynhau cymryd rhan yng ngweithgareddau'r mudiad yn genedlaethol a rhanbarthol, gan gefnogi Sadwrn y Dysgwyr, Noson Chwaraeon, Gwyl y 5 rhanbarth, Cinio'r Llywydd, Gwyl Haf Machynlleth, Ffair Haf Aberconwy, Sioe Fawr Llanelwedd, y Cwis Hwyl a Gwasanaeth Caroler Rhanbarth. Mae 2 aelod, Thelma Hughes a Haf Roberts, yn hynod fedrus gyda chrefftau a choginio, ac yn 2019 enillodd y 2 ar ran y gangen 2 darian sydd ar gael i'w hennill yn y rhanbarth. Tarian Mrs. Eluned Roberts am barciau uchaf ar gyfer cwpan Radi Thomas yn y Sioe Fawr, a tharian Merched y Wawr yn Sioe Wledig Llanrwst. Bob mis Medi i nodi dechrau'r flwyddyn, mae'r gangen yn trefnu cantorion neu grwpiau dawnus i ddod i roi adloniant, ac mae 4 cangen arall yn cael gwahoddiad i ddod draw, i fwynhau'r adloniant a'r swpera sy'n dilyn, ac aelodau'r canghennau gwahoddedig wrth eu boddau. Mae ambell i aelod yn ystod y flwyddyn wedi cael ei hanregu mewn meysydd gwahanol. Julia Williams Ysbyty Ifan am fod yn organyddes yn Capel Padog am dros 100 mlynedd, a derbyniodd Maggie Williams Dolwydd Elan, Wobr Llys Genad, cwmni air clogau yn ddiweddar. Mae un o gynaelodau'r gangen, diweddar Mrs. Dora Owen, yn cael sylw yn llyfr hanes Menywod Cymru 1929 i 1960. Am ei gwaith i'r Comisiwn Coedwigaeth adeg yr Rhyfel. Bu'r aelodau fynd ati yn ddigyn i wneud llyfr lloffion gwerth chweil at y gystadleuaeth ym mlwyddyn dathlu'r aur, gan gael cymeradwyaeth uchel haeddiannol gyda'i llyfr hynod liwgar a diddorol. Dyma fwto atgofion gan un o'r aelodau am waith gwirfoddol arferent wneud. Braf ydi edrych yn ôl ar rai o weithgareddau'r gangen yn y gorffennol. Byddem yn ymweld â chartref gofal Bryn Derwen yn Llanrwst, oriel ffin y parc erbyn hyn, i werthu nwyddau i'r trigolion. Wrth fod y cartref Gryn Bellter o Llanrwst roedd edrych ymlaen yn fawr at ein hymweliadau. Pob wythnos byddai 2 neu 3 ohonom yn mynd ar siop fach yno. Yn aml byddai rhai o'r trigolion wedi archebu rhai o'i hoff bethau ers ein ymweliad blaenorol. Ffrwythau, bisgedi neu fferins. Roedd croeso mawr i ni yno, a'r trigolion yn rhuthro un cyfarch a chael prynu bethau o'r siop bach.
rhai yn blysur orenau, ac yn ei cuddio o dan ei dillad, neu yn amnelu am y llofft i nôl arian i brynu siocled. Wrth gwrs roedd cael ein cwmniaeth yr un mor bwysig ar gwerthu, a doedd dim yn plesio mwy na chanu'r emynau yr oedd y trigolion yn ei cofio o'i plentyndod. Ar ôl holi'r rheolwyr be fedrwn ni wneud i geisio gwneud bywyd yn haws i'r trigolion, cytunwyd ar brynu cadeiriau haul, fel y gallai pawb gael ymlacio yn yr haul. Gwelsom hefyd fod angen darluniau ar y waliau. Roedd pawb yn hynod ddiolchgar i ni, ac yr oeddem fel aelodau o'r mudiad yn falch i fedru rhoi rhywbeth i'r gymuned arbennig, oedd yn nghartref Bryn Derwen. Darllenwyd yr erthygl hon gan Gillian Jones, aelod o Gangen Betws yn rhanbarth Ceredigion.